Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi basata li'ibadihi mawa'ida ihsanihi wa in'amih. Nashkuruhu ala jazili ifdalihi wa imdadih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu fi mulkih. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ashrafa ibadihi wa zuhhadih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Hadratal kurama, para alim, para kiyaè, para habaib, khususèpon Al-Mukarram Kiai Jalaluddin Mahalli, pengasuh Pondok Pesantren Al-Islah, Al-Mukarram Kiai Ahmad Musbit, Ketua Yayasan Al-Islah, Al-Mukarram Kiai Haji Syafiuddin, Al-Mukarram Kiai Syaifullah, Al-Mukarram Kiai Ahmad Waris, sareng sadhâjâ majelis keluarga pengasuh Pondok Pesantren Al-Islah, ajunan ghuru bhâdhân kaulâ, Kiai Haji Muhammad Ainul Yakin, pengasuh Pondok Pesantren An-Nuqayyah, Gulu'-Gulu', sareng sadhâjâ para tokoh masyarakat, para seppo, Bapak Kepala Desa Moncè' Tengnga, sareng sadhâjâ parangkatèpon, jhughân Kepala Desa Moncè' Bârâ', Kepala Desa Moncè' Tèmor sè jhughân hadir è dhâlem kasempadhân sèyang arè mangkèn, para pengurus yayasan, para pengelola sareng dewan asatidz-asatidzah sè bâdâ è dhâlem lembaga pendidikan di bawah Yayasan Pondok Pesantren Al-Islah, para alumni, para wali santri, para santrè, saè santrè lakè', santrè binè', para hadir hadirah, mustami'in mustami'at, saè sè amustami' dhâri tempat ka'dinto, otabâ sè amustami' dhâri lowar tempat ka'dinto, sè sami-sami èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadir, para hadirah, sokkor alhamdulillah, karna neng sèyang arè mangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ngaollè tello' nè'mat sè cè' rajâna dhâri Allah, sè aropa'aghi nè'mat salamet, nè'mat sehat, sareng nè'mat afiyah. Nè'mat salamet artèna kita èjhâuwaghi dhâri bâlâi. Nè'mat sehat artèna kita èjhâuwaghi dhâri panyakèt. Nè'mat afiyah artèna kita èparèngè kamampowan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy aghuna'aghi ponapa sè èparèngaghi Allah kaangghuy ibadah. Saèngghâ kita bisa hadir dâ' ka tempat ka'dinto kaangghuy nyaksè'è bâdâna kagiyadan lepas pisah pottra-pottrè kita sè ampon mangennyam pendidikan neng lembaga pendidikan sè bâdâ è bâbâna Yayasan Al-Islah. Kita nyo'on du'a dâ' ka Allah. Adu'a dâ' ka Allah, malar moghâ lè'-alè' sè ghi' bhuru ampon èwisuda, sareng sè ghi' alaksana'aghi pendidikan neng tempat ka'dinto, èparèngè ghâmpang jhâlân odi'na sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. èparèngè barokah èlmona, èparèngè dhâddhi orèng sè manfaat, saè kaangghuy bhângsa, naghârâ, terutama kaangghuy aghâmana. Bân èlmo sè èkaollè malar moghâ dhâddhiyâ èlmo sè nyalamettaghi è dhâlem kaodhi'ânna neng dhunnya, bân nyalamettaghi jhughân ghu-lagghu è dhâlem kaodhi'ânna è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, Allahumma. Para rabu, apa-napa kita ka'dinto ma' bâdâ papangghiyân akadhiyâ neng sèyang arè mangkèn. Sakonè'en bâdâ duwâ' tojjhuwân. Sè partama, nyalamettèn èlmona potra-potrè kita sè ampon salama sataon ajhâr neng lembaga pendidikan sè bâdâ è dhâlem Yayasan Al-Islah. Apa-napa ma' kodhu èsalamettèn? Sè partama, malar moghâ èlmona ka'dinto dhâddhi èlmo sè ngèbâ salamet dâ' ka mereka. Karna bâdâ èlmo ka'dinto justru ta' ngèbâ salamet. Sè nomer duwâ', nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ potra-potrè kita ka'dinto bisa ngangghuy dâ' ka èlmona kaangghuy kaodhi'ân è dhunnya, terutama kaangghuy kaodhi'ânna ghu-lagghu neng akhèrat. Karna ponapa? Al-Qur'an ka'dinto aghâbây parompamaan kaangghuy manossa ka'dinto bâdâ duwâ' parompamaan. Sè partama dhâbuna Al-Qur'an, dhâddhi Al-Qur'an ka'dinto maghi manossa ka'dinto dhâddhi duwâ' kalompo'. Sè partama dhâbuna Al-Qur'an, "Faminan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq." Kalompo' manossa sè è dhâlem kaodhi'ân dhunnyana ghun coma ngotama'aghi kabhunga'an dhunnya malolo. Ta' mèkkèr dâ' ka nyarèya sango kaangghuy kaodhi'ân neng akhèrat. Seakan-akan odhi' neng dhunnya aropa'aghi kaodhi'ân sè samporna, kaodhi'ân sè terakhir, tadâ' polè kaodhi'ân samarèna kaodhi'ân dhunnya. Nèka kalompo' sè partama. Bân kalompo' sè partama ka'dinto sareng Al-Qur'an èompama'aghi, "Ulaika kal an'ami bal hum adhall." Mereka jârèya padâ bân binatang ternak. Onèng ka binatang ternak sampèyan, yu? Binatang ternak ka'dinto embi', sapè, onta, kerbuy. Pokon sè èkennèng ka kurban, nèka binatang ternak nyamana. Mon ajâm, nèka binatang piaraan nyamana. Nah, sareng Al-Qur'an, orèng-orèng sè ghun karo ngotama'aghi kabhunga'an dhunnya èpadâ'aghi bân binatang ternak. Padâ bân embi', padâ bân sapè, padâ bân kerbuy, padâ bân onta. Ma' dâ' nèka. Mon sapè, tè, lakona bân arè nèka ghun karo nyakè, ngakan, tèdung, nyakè, ngakan, tèdung, akemmè, nyakè, ngakan, tèdung, acalathong. Mon bâdâ manossa sè lakona neng dhunnya ghun karo nyakè, akemmè, acalathong, ngakan, nyakè, akemmè, acalathong, tèdung, apa bhidhâna bân sapè? Al-Qur'an ka'dinto sè adhâbu. Apa bhidhâna bân sapè? Kalompo' sè nomer duwâ' dhâbuna Al-Qur'an, "Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Kalompo' manossa sè è dhâlem kaodhi'ânna neng dhunnya, bânnè ghun coma nyarè sango kaodhi'ân neng dhunnya malolo, bânnè ghun coma nyarè kabhunga'an bân kasennengngan neng dhunnya malolo, tapè jhughân ta' loppa kaangghuy nyarè kaangghuy kabhunga'an è dhâlem kaodhi'ânna samarèna kaodhi'ân dhunnya. Malar moghâ kita ka'dinto ta' tamaso' è dhâlem kalompo' sè partama. Sareng Allah kita èpamaso' è dhâlem kalompo' sè nomer duwâ'. Bânnè ghun amin malolo, usa-usaha. Napa usahana kita? Nyokkorè dâ' ka napa sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ empa' nè'matta Allah sè cè' rajâna, sè kita kadhâng ta' sadar jâ' ka'dinto aropa'aghi nè'mat. Bân nè'mat ka'dinto ghu-lagghu bhâkal èmènta'è partanggungjâwâbhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yazalu qadama 'abdin yaumal qiyamah." Dinaghi Arabbhâ ta' osa bâca ghi, tekka èbâca ya sampèyan ta' ngartè ya ghulâ ta' apal, padâ ghendheng jiyâ la. "La yazalu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'alu 'an arba'." Manossa, sapa'a bhâi, rèng Lenteng, rèng Bârânyar, rèng Mekkasân, sadhunnya molaè dhâri masana Nabbhi Adam sampè' manossa sè terakhir ghu-aghu, ta' kaèra ngallè dhâri tahapan sèttong ka tahapan sè laènna neng alam mahsyar, hatta yus'alu 'an arba', sampè' ètanya'aghi, èmèntèn pertanggungjawaban dhâri empa' nè'mat sè cè' rajâna sè èparèngaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama napa? "An umurihi fima afnah." Omorra èghâbây apa? Omor ka'dinto aropa'aghi fasilitas dhâri Allah kaangghuy kita ibadah dâ' ka Allah. Nalèkana kita ètambâi omor sareng Allah, ka'dinto berarti kita ghi' èparèngè kasempadhân sareng Allah kaangghuy nambâi sangona akhèrat. Mangkana jhâ' ghâbây en-maènan. Sè nyamana nè'mat afiya nèka, mon kita èparèngè soko bân Allah, sokona bisa ajhâlân, maka soko kita nèka tamaso' soko sè sehat. Karna bânnya' orèng nèka andi' soko tapè ta' bisa ajhâlân. Empon. Mon soko kita bân kita èghuna'aghi kaangghuy hadir dâ' ka pangajiân, hadir kaangghuy silaturrahmi, hadir dâ' ka koloman, kamradhân, solawadhân, bân en-laènna, maka soko kita ka'dinto tamaso' soko sè sehat wal afiyah. Tapè manabi bân kita èghuna'aghi kaangghuy ngaddhu dârâ, nyo'on sapora, kaangghuy entar ka karaokean, maka soko kita sè sehat ka'dinto bânnè soko sè sehat wal afiyah, tapè sehat wal mudharah, sè bhâkal ngèbâ kamudharatan dâ' ka kita è dâlem kaodi'ân neng dhunnya. Na'udzubillah, ghu-aghu jhughân bisa ngèbâ kamudharatan è dâlem kaodi'ân kita è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Omor sè èparèngaghi Allah dâ' ka kita, ka'dinto ta' bisa èghuna'aghi bân-sarombân, karna kita ta' onèng bilâ omor kita bhâkal ècabudhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adâ' orèng nèka bisa ngator omor, engko' bhâkal aomorra 60 taon, satèya ghi' omor 40 taon, karè 20 taon aghi', ta' bisa. Karna omor nèka mutlak ha'na Allah. Almarhum Kiai Taufik Hasyim Pamekasan, Ketua PCNU, mantan Ketua PCNU, malar moghâ èsapora dhusana. Beliau ka'dinto ta' nyangka jhâ' bhâkal sèdhâ'â. Kol 11 ghi' ngessè'è acara neng ISNU, Ikatan Sarjana Nahdlatul Ulama. Kol 11 malem. Beliau palèman dâ' ka dâlemma, ajemput kalowargana karna bhâkal palèmana dâ' ka Jember. Karna beliau ka'dinto ngaso duwâ' pesantren, pesantren neng Sumber Anom Mekasan, jhughân ngaso pesantren è Kaliglagah, Jember. Nah, beliau palèmana dâ' ka Jember karna kalagghuwânna bâdâ kegiatan pangajiân. Dâpa' dâ' ka tol Probolinggo, kecelakaan kol 2 sobung omor. Padahal kol 11 ghi' ngessè'è pangajiân neng acarana ISNU. Mangkana kita ka'dinto kan ta' onèng. Ponapa sè bhâkal terjadi dâ' ka kita lagghu' ka'dinto adâ' sè onèng. Jangankan sè lagghu', sè marèna adâ' sè onèng. Napa marèn sè bhâkal menimpa dâ' ka kita? Napa kita bhâkal katamoyna orèng pamilih jhâu ngèbâ lè-ollè kerupuk, napa bhunten? Napa bhâkal katamoyna tokang tagi kreditan, napa bhunten? Adâ' sè tao. Mèlana kita dhâbuna Kanjeng Nabi èpakon yap-siyap malolo. Karna bisa dhâddhi Allah kasokan nyabut nyabâ kita neng sa'at kita ka'dinto ta' nyangka jhâ' bhâkal ècabudhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ jhughân Kè Fahrur Razi, Bukè' Tlanagan. Majelis Keluarga Pengasuh Subulussalam, Bukè'. Kol 9 marè Isya ghi' ngessè'è pangajiân muslimadan. Palèman dâri pangajiân muslimadan kol 9 ghi' ngessè'è bensin neng pom bensin Tlanagan è laon 516. Palèman dâ' ka dâlemma karna beliau andi' jadwal kaangghuy nakrèr Al-Qur'an, beliau ka'dinto hafid 30 juz. Nakrèr Al-Qur'an, pas temmona aromasa ghringging bhâdhânna. Adhâbu dâ' ka rajina, "Lè', engko' ma' ghringging bhâdhân, yâ. Pola ngala'aghi, pola sambi kerrèk'aghi." Rajina ngala'a mènnya' bân obâng kaangghuy ngerrèk, ternyata Kè Fahrur Razi ampon ta' sadar. Èbhâkta ka ma sakè' ta' ghâjâpo' ampon sèdhâ. Padahal kol 9 ghi' ngessè'è bensin. Mèlana kita ka'dinto ta' bisa ngator è dâlem empa' parkara. Sè partama, ta' bisa ngator kalahiran. Ko' ta' terro lahèra neng Lenteng. Polana jauh dari kota. Ko' terro lahèra neng Batu. Malè bânnya' wâ'-buwâ'ân. Ko' ta' terro lahèra neng Branyar Mekkasân. Polana mon nèmor tanana reggâsân tadâ' aèng. Ko' terro lahèra neng Malang, malè ghâmpang nyarè aèng. Mon lakar la èkasokanè sareng Allah lahèr è Branyar, adâ' remma kita, palonca'a ka Batu. Ko' ta' terro lahèra dâri rahimma Bun Supatra. Bâdâ sè nyamana Bun Supatra, ghi? Sobung, alhamdulillah. Ko' ta' terro lahèra dâri rahimma Bun Supatra. Engko' terro lahèra dâri rahimma Andin, ma'lè raddhin glowing. Terro lahèra dâri rahimma Meriam Bellina. Malè andi' warisan enga' artis. Mon lakar la ètakdirraghi lahèr dâri rahimma Bun Supatra, anapa'a? Dhâddhi, kalahiran kita ta' bisa ngator, lahèrra bilâ, lahèrra è ka'dimma, kalabân cara ponapa, ka'dinto han Allah. Sè nomer duwâ' ponapa? Rejekkè. Rejekkè ka'dinto han Allah. Kita ta' bisa ngator rejekkè, tapè mon pendapatan, penghasilan, kita bisa ngator. Ko' terro andi'â penghasilan 1,5 juta, noro' sertifikasi. Ko' terro andi'â penghasilan 2.500.000, dhâddhi satpam. Ko' terro andi'â penghasilan 3.500.000, dhâddhi PNS, ASN. Bisa ngator. Tapè penghasilan kita belum tentu dhâddhi rejekkè kita, karena rejekkè urusanna Allah. Terro andi'â penghasilan 120, dhâddhi tokang. Terro andi'â penghasilan 120 saarè, dhâddhi tokang. Tapè napa sè 120 saarè ka'dinto pas dhâddhi rejekkè kita? Belum tanto. Sorè ollè bâjârân dâri jhârâghân 120, molèya ban leddhu'. Santar ka bengkel la. Lowang 10.000. Karna kamaleman teppa' adzan maghrib, ongghâ ka masjid. Abhâjâng maghrib, molèna sandal èlang. Osa mellè swallow, lowang polè 10.000. Dâpa' ka roma, ana' labu. Osa entar ka tokang pècet, lowang polè 20.000. Nèka urusan rejekkè, urusanna Pangèran. Kita ka'dinto dhâng-kadhâng noro' ngator. Seakan-akan rejekkè ka'dinto ha'an kita, padahal bânnè. Tapè mon penghasilan kita ka'dinto andi' ha' kaangghuy ngator. Sè nomer tello' napa? Urusan judhu. Judhu ka'dinto urusan Allah, bânnè urusan kita. Mon lakè, binè, nèka urusan kita. Tapè napa lakè bân binè kita ka'dinto dhâddhi judhu kita? Belum tanto. Bâdâ artis ri'-bâri'in. Sapa ro lakèna Lesti ro, yu? Apal mon binè'an, tè. Mon pottrana Kanjeng Nabi sè sèdhâ ghi' kènè' sè rèya, yu. Yu, mon mosona Andin sè jahat neng film Ikatan Cinta, sapa, yu, nyamana, yu? Ana'na Andin, ana'na Andin, wah, sapa nyamana? Rena, Rena. Lakèna, lakèna. Aldebaran. Mon rajina Kanjeng Nabi sè dâri Yahudi, yu. Kaloppaèn. Nyo'on sapora, Pak Bun. Nyo'on sapora. Mon binè nèka urusan kita, lakè urusan kita, tapè binè bân lakè sè akabin bân sè èkabin kita belum tanto dhâddhi judhu kita. Mangkana Al-Qur'an ka'dinto adhâbu, "Wa min ayatihi an khalaqa," ngangghuy lafat khalaqa. Mon khalaqa ka'dinto mutlak ha'an Allah. Buru marè ka'dinto, "Wa ja'ala bainakum," ngangghuy lafal ja'ala berarti bâdâ unsur usaha dâri kita. Mangkana bâgiyân sè jomblo rèya, bâdâ sè jomblo. Sobung. Palèng bhunten sampèyan nèka sè andi' pottra. Ka'dinto nyo'on dâ' ka Allah. Malar moghâ èparèngè judhu sè samporna, sè takwa, sè bhâkal ngèbâ dâ' ka kalowarghâna, dâ' ka sowarghâna Allah. Nyo'on, mènta dâ' ka Allah. Ta' bisa ghulâ sè ngangghuy bhâsa Arab, ta' osa ngangghuy bhâsa Arab, ghuy bhâsa Madhurâ. Ta' tao sè abhâsa polana bân embu' lambâ' ta' èajhâri abhâsa, ta' osa abhâsa mon ka Pangèran, sè pentèng kalowar dâri atèna. "Ya Allah, tang ana' berri' judhu, ya. Mon bisa sè ghântheng, ya Allah. Sè bibirra padâ bân jeruk aloni. Kèng bânnè jeruk macan, ya Allah, rajâ ghâllu. Jeruk nipis, wah, jeruk nipis, wah." Ta' tao sè ngoca' amin, pas duding kata sènga', lho. Ancam makè Pangèran. Dhâddhi, judhu nèka urusan Allah. Sè nomer empa' napa? Urusan patè. Patè nèka urusan Allah. Sanajjân sampèyan pon araddhâ'â, trauma kèya mon lakar la ta' èkasokanè matè, ta' èkasokanè sèdhâ, ta' kèra sèdhâ. Polana tagihan otang rajâ, bhâkolla rogi, misalla. Pas entar ka budina dâpora ngala' talè, koncon talè sèttong èta'allaghi ka lè'èrra, koncon talè sèttong èta'allaghi ka kan kadhungdhungnga. Pas addhep ka bârâ', "Asyhadu an la ilaha illallah, niyat bhâdhân kaulâ matèya karna tagihan cè' perreddhâ." Alonca' matè, belum tanto. Bisa dhâddhi talèna lanjhâng ghâllu kaloppaè ta' èokor. Salala ta' matè, sokona roga usaha nyarè tokang pècèt. Dhâddhi nèka urusanna Allah. Mèlana karna ka'dinto urusanna Allah bân kita ta' onèng napa sè bhâkal kadhâddhiyân samarèna ka'dinto, kita usaha malolo bâdâ è dâlem kabhâghusân-kabhâghusân, saèngghâ bilâ bhâi ècabut sareng Allah, kita parappa'na bâdâ è dâlem kabhâghusân bân ka'dinto sè nyamana husnul khotimah. Malar moghâ kita sadhâjâna ka'dinto husnul khotimah. Amin. Dhâddhi ka'dinto sè ghu'-lagghu' bhâkal èmènta'na pertanggungjawaban sareng Allah sè partama. Sè nomer duwâ' ponapa? "Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu." Dhunnyana èkaollè dâri dimma? Bân èghuna'aghi kaangghuy apa? Apa dhunnyana jiyâ ollèna ngèco'? Apa dhunnyana jiyâ ollèna ngala' ha'na orèng laèn? Èghuna'aghi kaangghuy apa? Apa èghuna'aghi kaangghuy ngobu dârâ sè nya'-bânnya'an? Apa èghuna'aghi kaangghuy mellè ajâm jhâgo sè nya'-bânnya'an? Apa èghuna'aghi kaangghuy ngobu sapè kerrabân? Apa èghuna'aghi kaangghuy abhânto masjid bân èn-laènna sarta abhânto madrasah? Ka'dinto ghu'-lagghu' bhâkal èmènta'na pertanggungjawaban sareng Allah. Sè nomer tello' ponapa? "Wa an ilmihi fima fa'ila bihi." Èlmona èamallaghi napa enten. Kita ka'dinto para rabu cè' ghâmpangnga kaangghuy nambâi èlmo. Along-polong neng bârung kopi, tor-catoran, bâdâ tambâ'ân èlmo. Ponapa polè mon neng Madhurâ ka'dinto bânnya' bân salameddhân, sè salameddhân ka'dinto kadhâng YSN bân pangajiyân. Asonnadhâ bâdâ walimatul khitan. YSN bân pangajiyân, tambâ'ân èlmo. Ana' abhâkalan bâdâ walimatul khitbah. YSN bân pangajiyân. Ana' akabin, YSN bân pangajiyân. Marè ghânèka ana' kabhecce'an bâdâ walimatul urus. Mabâdâ pangajiyân polè. Dhâddhi bânnya' bân pangajiyân-pangajiyân. Ghun coma partanya'anna, napa èlmo sè èkaollè ka'dinto èamallaghi bân kita saèngghâ kita bisa lebbi bhâghus ètèmbhâng sabellunna ponapa bhunten? Ka'dinto partanya'anna. Bân ka'dinto ghu'-lagghu' bhâkal ètanya'aghina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer empa', "Wa an jasadihi fima ablah." Anggota bhâdhânna èghuna'aghi kaangghuy apa? Mèlana kita ka'dinto usaha nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabbhân arè kita 17 kalè nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem solat, "Ihdinas siratal mustaqim." Nyo'ona parèngè pètodhu bhâdhân kaulâ, ya Allah, bân nyo'ona parèngè kamampowan bhâdhân kaulâ kaangghuy ajhâlânè dâ' ka jhâlânna ajunan Towan sè jhekjhek. Aponapa ma' kadhi ka'dinto? Karna kita ka'dinto dhâng-kadhâng tojjhuna bhâghus, tapè nyelèthong è tengnga jhâlân. Abâ' tojjhuna bhâghus. Padâ bân pangajiyân ka'dinto. Dhâbuna Imam Sutaji, Kyai Imam Sutaji. Prenduan. Dhâbuna Ki Imam Sutaji, orèng hadir ka pangajiyân ka'dinto bâdâ empa'. Sèttong kèng lakar la noro'a. Noro' pangajiyân lakar la abâ'na dâri romana aniyat noro'a pangajiyân. Entara dâ' mayu, entara ka Al-Islah, bâdâ apa? È dissa' bâdâ pangajiyân, mayu engko' noro'a. Nèka nyamana noro'. Bâdâ sè ghun karoro' noro'. Entara dâ' mayu, entara ka pangajiyân neng Al-Islah. È dissa' rammè, yâ, rammè, mayu engko' noro'a. Nèka ghun karo sakadâr noro' nèka. Noro' ngèbâ ana'na mellè balon, pas temmona bâdâ pangajiyân, abâ'na ta' andi' bhâreng sè molè, pas noro' pangajiyân. Nèka ro'-noro' nèka nyamana. Sè nomer tello' napa? Ta' noro'. Nèka dhâbuna Ki Imam Sutaji, ta' noro'. Abâ' ta' niyat entara ka pangajiyân, ghun karo niyat ajhuwâlâ pentol, ternyata bâdâ pangajiyân, yâ abâ' ngèdingngaghi, ta' noro' nèka nyamana. Bâdâ sè èpatoro', èpanoro'. "Cong, bâkkèlè engko' yâ hadir ka Al-Islah pangajiyân è dissa'." Nèka èpanoro' nyamana nèka. Dhâddhi bâdâ sè noro', bâdâ sè ro'-noro', bâdâ sè ta' noro', bâdâ sè èpanoro' nèka. Nèka dhâbuna Ki Imam Sutaji. Nah, Dhâddhi èlmo ka'dinto bhâkal èmèntana pertanggungjawaban sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Empa' nè'mat ka'dinto. Ka'dinto nè'mat sè rajâ sè dhâng-kadhâng kita ta' sadar jhâ' ka'dinto aropa'aghi nè'mat. Mèlana para rabu èbâdâ'aghi imtihanan, èbâdâ'aghi wisuda, ka'dinto kaangghuy adu'a'aghi pottra-pottrè kita ka'dinto salamet è dhâlem empa' hal ka'dinto. Salamet è dhâlem omorra, salamet è dhâlem rejekkèna, salamet è dhâlem èlmona, salamet è dhâlem anggota bhâdhânna. Mangkana kita ka'dinto èpakon kaangghuy nyangowen pottra-pottrè kita ka'dinto è dhâlem tello' hal. Nyangowen tello' hal. Ponapa sè dhâddhi sangona ana' kita sopajâ dhâddhi orèng sè molja, salamet neng dhunnya, salamet neng akhèrat? Nomer sèttong, pakowat imanna bân katakwaanna. Ontong panjhennengngan ka'dinto pottra-pottrèna asakola neng ka'dinto. Aponapa? Neng ka'dinto bânnè ghun coma ngajhârin èlmo. Bânnè ghun coma adidik pengetahuan, mapènter otekka, tapè jhughân macerdas atèna. Indonesia ka'dinto ta' kakorangan orèng pènter. Sè korang ponapa? Orèng bhendher. Sè korupsi ka'dissa' bânnè orèng budhu. Orèng terpènter, profesor, doktor, titel tekka arampè 20. Tapè ponapa? Èlmona ta' ngèbâ salamet. Ta' ngèbâ salamet dâ' ka abâ'na è dhâlem ajhâlânin kaodi'ân dhunnya. Na'udzubillah. Tako' pas jhughân ta' ngèbâ salamet nalèkana ghu'-agghu' nyabis dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kaimanan ka'dinto osa tamennaghi. Karna kita ta' bisa adidik ana' è dhâlem kaimanan bân katakwaan, èpatoro' dâ' ka kèyaè. Èpatoro' dâ' ka lembaga pendidikan. Mon polana ka'dinto aropa'aghi tanggung jâwâbbhâ kita mènangka orèng seppo, bânnè tanggung jâwâbbhâ kèyaè. Ghun coma kita ampon ta' sempat karna bân arè ampon osa entar ka talon. Bân arè osa nyarè sangona ana' bân binè. Ta' sempat kaangghuy malaèn, yâ bâdâ kèya sè ta' tao polè. Akhèrra èpatoro' dâ' ka kèyaè. Èajhârin bân kèyaè lèbât ustad, lèbât asatid, bân asatidah. Sè nomer duwâ', ponapa kawâjibhân kita? Jhughân adidik kaangghuy makowat èlmona. Sè partama, makowat kaimanan bân katakwaanna. Sè nomer duwâ' ka'dinto makowat èlmona. Jhâ' ghun coma patotok ghân sanawiyah. Jhâ' ghun coma paambu ghân aliyah. Ngèrèng terrossaghi kaangghuy pottra-pottrè kita ka'dinto nyarè tambâ'ân èlmo. Sè nomer tello' ponapa? Akhlak pabhâghus. Akhlak pabhâghus. Ka'dinto mangkèn ampon molaè korang. Orèng seppo ampon molaè korang parhatèyan dâ' ka tatakramana ana'. Ghârâ-ghârâ napa? Sala sèttongnga ghârâ-ghârâ nèka. Sampè' dhâng-kadhâng bâdâ ana' ka'dinto ngancam dâ' ka orèng seppo, "Engko' mon ta' èmellèyaghi HP, ko' ta' sakola." Mungkin mon neng kanto sobung, ghi. Sobung. Sè bâdâ nèka jhâuwâ neng Indonesia. Provinsi Jawa Timur, Kabupaten Sumenep, Kecamatan Disana, yâ jiyâ la. Sobung mon neng kanto, sobung. Yakin sobung. Sobung bhidhâ, nyo'on sapora, yâ. Nyo'on sapora, Pak Bun. Ghâjâ', Pak Bun. Manabi dhimèn dân ghulâ ghi' enga', orèng seppo ka'dinto cè' ajâgâna. Toron sokona bâdâ sè seppo, jhubâ'. Mon mangkèn ètorot, ajhârâkkang è adâ'na TV makè bâdâ rèng seppona, makè bâdâ embana. Padahal tatakrama ka'dinto dhâddhi okoran moljâna na'-kana' ghu'-aghu' nalèkana seppo. Mèlana ka'dinto èsabâ' neng pondhuk, neng pondhuk ka'dinto tatakrama ka'dinto èajhârin, bâdâ pendidikan akhlak. Bâdâ, Ustaz. Manabi neng roma kan belum tanto. Ontong, mangkana duwâ' hal sè bâdâ neng è dâlem pesantren ka'dinto sè aropa'aghi kalebbiyan neng pesantren, salaèn adidik akal, jhughân adidik atè, adidik tèngka. Mèlana, karna ka'dinto aropa'aghi kawâjibhân dâri orèng seppo, maka sè kodhu ajâgâ ka'dinto jhughân orèng seppo. Bânnè ghun karo polana marè èpasakola neng Al-Islah pas rèng seppona ta' ro'-noro' ajâgâ ana'na. Bânnè. Dhâddhi, osa bâdâ kerjasama antarana orèng seppo bân lembaga pendidikan. Kènga'è. Bâdâ tello' binatang, unggas istilana. Tello' mano' sè dhâddhi perumpamaan kerjasamana orèng seppo bân lembaga pendidikan. Sè partama, bâdâ orèng seppo ka'dinto amodel dârâ. Onèng dârâ, ghi? Dârâ. nèka dârâ kadhâng èdhâddhiyâghi simbol perdamaian, simbol cinta kasih. Apa-napa? Mon dârâ sè binè' atellor, pas ngèrremmè, sè lakè' noghuwi. Ka'dinto padâ bân orèng seppo, ana'na èpatoro' ka lembaga pendidikan, ta' èocol paju. Ghi' acabis dâ' ka ustadda, "Ustad, kadhi ponapa ana' dân ghulâ?" Mon sè ta' mondhuk, misalla, molè dâri sakola'an, ètanya'aghi dâpa' ka romana, "Ghellâ' èajhârin apa bânna'?" "Èajhârin nèka, Bu." "Èajhârin maca." "Maca apa?" "Maca Al-Qur'an." "Dâ' remma, Na'?" "Alif ya fathah ai, lam waw fa dhamma luf, ya waw dhamma yu, I love you." "Mon rèya, Na'?" "Alif ya fathah ai, min ya sin kasra mis, ya waw dhamma yu, I miss you." Ma' laèn bân engko' carana ngèjhâ, lambâ' engko' ta' adâ' iyâ, Na'. Dâ' remma mon empèyan, Bu, lambâ'? Ma wala wa ma, ta wala wa ta, nah wala wa nah, matanah. La wala wa la, bu wala wa bu, labu. Du wala wa du, lat wala wa lat. Nèka model orèng seppo sè peduli dâ' ka ana'na. Bânnè ghun karo polana aromasa èsabâ' dâ' ka lembaga pendidikan pas aromasa lepas tanggung jawab, bhunten. Karna è sakola'an ka'dinto, ana' dhâddhi tanggung jawabbhâ sakola'an, dhâddhi tanggung jawabbhâ pondhuk, salama ghi' bâdâ è pondhuk, molè ka romana tanggung jawabbhâ orèng seppona. Dhâddhi, mon bâdâ santrè molè, santrè molè liburan nèka bânnè pas libur dhâddhi santrè, ghun libur dâri kegiatan pesantren. Aturan pesantren, kawâjibhân sholat berjemaah bân èn-laènna pagghun wâjib dâ' ka ana'na. Sèra sè ngawasi? Orèng seppona. Iyâ, yo, ènga'è. Polana sè jhuko' anu nèka bâgiyân binè'an kadhâng, Pa', nyo'on sapora. Orèng binè' nèka makhluk sè istimewa. Anapa? Bisa ngalakonè lèma' kalakowan è dâlem sakalè waktu, secara bersamaan. Rèng lakè' ta' bisa, kan? Rèng binè' bisa langsung alako lèma' kalakowan. Torè, bitong, atana', tong la. Duwâ', sambi asapowan, bârâmpa la? Tello'. Empa', sambi nelpon. "Iyâ, yu, marè mon-temmo neng partellon, iyâ, marèn, iyâ, bhâreng engko' marèn, bârâmpa la?" Empa'. Ana'en mènta sango, "Ma', emma tang sango, èngalla'aghi." Bâgi ka ana'en, bârâmpa la? Lèma'. Rèng lakè' ta' bisa. Misalla, ngobuno' kètèran. Ngobuno' kètèran, jâgâ tèdung, ghi' ta' araop kanan, langsung entar ka mano'en. Bân binèna la marè ghâbâyyaghi kopi bân roko'en ghenna'. Nyolet roko' èsabâ' neng lèpè'en, entar ka no' kètèranna. Kurukukukukukuk. A, a. Ma' ghendheng dhâddhi orèng, nyang. Jhâ' abâ'na ngobu mano' terro ngèdingngaghi monyèna mano'en, pas bâ'en sè amonyè. Lha nèka kadhâng roko'en tadâ' ta' èkaroko' nèka. Nèka mon rèng lakè' ta' bisa, tan. Mangkana mon orèng binè' nèka istimewa. Ghun coma orèng binè' nèka orèngnga ta' konsisten, nèka kalemma'anna. Yu, ghulâ tanya'a mangkèn ka empèyan, nyo'on sapora kol bârâmpa rèya la, kol 11. Sè lambâ' dâ' ka ana' nèka orèng lakè' napa orèng binè'? Sè cerrè' napa orèng lakè' napa orèng binè'? Orèng lakè'. Nyaman, yâ. Berarti lakèna empèyan cerrè', yu? Berrâ', yâ. Mon lakèna sampèyan cerrè', bi' ghulâ èbellina mal-amalan, ma' lè lakèna sampèyan lambâ', endâ' ghi? Èjâsâ'â bi' ghulâ kèng terro bunte' amallaghi ongghu nèka. Mal-amalan nèka ghâmpang, ca' Madhurâ kèng ta' ollè catet. Nèka jâsâ'ân dâri ghuru ghulâ nèka. Poko'en mon sampèyan andi' lakè cerrè' otabâ manto cerrè', bâca mal-amalan nèka. Insyaallah mandhi. Endâ'? Torè, reng-bhâreng, lakè'an neng-neng, arè bânnè urusan lakè'an rè, urusan binè'an rè. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Ongghâ ka tèngghina. Mara, jâsâ'ân rèya. Ah, ghellâ'. Ayo, ongghâ ka tèngghina. Ngèbâ korè' bân bâtona. Ulang, ongghâ ka tèngghina, ngèbâ korè' bân bâtona. Soghi mon soghina, kèng cerrè' cè' bâttona. Nèka mon lakèna sampèyan cerrè', empèyan mènta bâlânjhâ'ân ta' èberri', bâca tello kalè, pas emburraghi ka mowana. Insyaallah, nyonyo sampèyan, nyonyo. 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 Dhâddhi sè cerrè' sèra rèya, rèng lakè' napa rèng binè'? Yu, kamma sakè' orèng rembi' bân orèng asonnat? Orèng rembi', jherrâ sampèyan. Enten. Bârâs rèng dinna'. Pa', sakè'an kamma rèng rembi' bân rèng asonnat? Jherrâ sampèyan ghi. Ya, mon rèng lakè' konsisten. Mon rèng binè' ta' konsisten, yâ. Yu, kamma ango' lakèna sampèyan kaèlang sapèda bi' dâ'-sapèdaan? Ayo, nyamanan kamma kaèlangan sapèda bi' dâ'-sapèdaan? Nyamanan kamma kaèlangan pèssè bân sè-pèssèyan? Nyamanan kamma kaèlangan tellor bân lor-telloran? Obâ la mon nè'-binè', ta' bisa, jâ. Ta' bisa. Dâpa' ghân dimma la ghellâ' rè. Dhâddhi nèka, para rabu. Tanggung jawab kita kaangghuy adidik ana' ka'dinto ta' èlang sanajjhân ana' pon èpamondhuk, sanajjhân ana' pon ètètèpaghi dâ' ka lembaga pendidikan. Nyabis ka ustadda, tanya'aghi ka ustadda, dân ghulâ rang-terrangan. Bân ngèrèm ana' ka'dinto dân ghulâ mangghi'in ustadda. "Ustad, kadhi ponapa kakoranganna ana' dân ghulâ?" "Bhunten, kadhi ka'dinto. Ghun coma ri'-bâri'na kakoranganna ka'dinto pottrana panjhennengngan tèdung." Tanya ka ustadda. Dhâddhi panjhennengngan nèmmonè ustadda. Pangghi'in misal pasèra sè dhâddhi pembimbingnga neng ka'dinto, misal Ustad A. "Ustad, roko'na panjhennengngan ponapa, Ustad?" "Surya." "Ghi' bâdâ, Ustad?" "Bâdâ nèka karèmpa'a." Kan senneng ustadda. "Pola mè' mellèyaghi." "Anapa?" "Roko' ghulâ tadâ', Ustad, terro ngampo." Teppa' kaulâ santri ta' ghenna mon dâ' iyâ rè. Ta' ghenna rè. Dhâddhi nyabis ka ustadda. Ka'dinto model orèng seppo sè padâ bân dârâ. Sè nomer duwâ', orèng seppo sè padâ bân ghemmek. Onèng ghemmek, puyu. Puyu. Sè tellor èdhâ'âr bân sampèyan. Dâ' remma mon puyu. Puyu ka'dinto manabi sè binè' atellor, sè lakè' sè ngèrèmè. Abâ' andi' ana', sè adidik pesantren, sè adidik lembaga pendidikan, abâ' ta' ro'-noro', nèka model ghemmek nèka. Ra-kèra bâdâ neng kanto ghi? Bânnya', bânnya' napa kabbhi? Kabbhi. Para ghemmek sè samè molja. Jhâ' kabbhi, ya. Nèka padâ bân orèng seppo sè ghun coma taona ghun tao andi' ana', ta' endâ' noro' kaangghuy adidik. La sabâ' dâ' lembaga pendidikan, èpatoro' ka SD, la ècokopaghi ka SD, èpatoro' ka MI, ècokopaghi ka MI, èpatoro' ka pesantren, ècokopaghi ka pesantren. Nèka orèng seppo ghemmek. Mon bâdâ orèng seppo kadhi ka'dinto lo' ghemmek, mon mek-ghemmek, ta' katomanan. Nyo'on sapora, nyo'on sapora, nyo'on sapora, Kèyaè. Sè nomer tello' anapa? Orèng seppo model ètèk. Ètèk ka'dinto ghun tao atellor, la ta' èremmè. Jhâ' tellorra èkakana bârâkkai, tellorra èkèco'a malèng, la ta' tao. Nèka padâ bân orèng seppo sè ghun karo tao andi' ana', ana'na ètorot paju. La ta' èjhâr-ajhârin, la ta' èmapadâ remma, jhâ' obuna model rèng-ghârângan ètorot. Nèka model orèng seppo, model ètèk. Malar moghâ kita ka'dinto ghi' tamaso' orèng seppo sè amodel dârâ. Ta' tamaso' è dâlem orèng seppo sè amodel ètèk. Jhughân ta' patè tamaso' è dâlem orèng seppo sè amodel ghemmek. Iyâ, mon polana ètèk nèka andi' kabhâghusân kèya sè bisa èconto bân kita. Napa? Ètèk ka'dinto binatang palèng sabbhâr sadhunnya. Madâ' nèka, èpadâ remma bhâi pagghun jâwâbbhâ baik, baik, baik. Èkennèng tèmpakè pagghun baik, baik, baik. Èlèmpèt motor la matèya ghi' ajâwâb baik, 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 baik. Nèka ètèk nèka, pènter asokkor. È dâlem kabâdâ'ân ponapa bhâi èangghep bhâghus bân ètèk. Ètampèlèng iyâ baik, ètèmpak iyâ baik. Ètabrak sepèda motor iyâ baik. Èbelliya iyâ baik. Nèka model ètèk. Mèlana para rabu sè samè molja, ka'dinto sè dhâddhi kawâjibhân kerja sama kita. Kerja sama è dâlem ajâgâ ana' kita. Sopajâ ponapa? Sopajâ kowat è dâlem èlmona, kowat è dâlem kaimanan bân katakwaanna, bhâghus è dâlem tatakramana. Ta' ghun coma èpassra'aghi dâ' ka lembaga pendidikan. Kerja sama sè laèn ponapa? Kerja sama ajâgâ lembagana. Kènga'è, ghi. Lembaga pendidikan kadhi lembaga pendidikan Al-Islah ka'dinto bânnè kaagunganna kèyaè. Tapè andi'na kita, apa-napa? Karena kita sè bhuto. Kita ka'dinto bhuto dâ' ka lembaga pendidikan Al-Islah. Malana, mangkana kita ka'dinto wajib kaangghuy noro' ajâgâ. Mon pas ghun karo èpassra'aghi ka kèyaèna, nèser. Sè bhuto kita. Anapa kita ma' bhuto? Polana èghuna'aghina kaangghuy mabhâghus ana' kita. Dhâddhi, karna ka'dinto aropa'aghi kabhutowan kita, maka sè wajib ajâgâ keberlangsungan lembaga pendidikan neng ka'dinto, ya kita sadhâjâna, masyarakat sekitarra. Ma' cengngeng. Bânnè pas tugassa kèyaè ajâgâ lembaga pendidikan. Jhâreng dhâng-kadhâng, nyo'on sapora dhâng-kadhâng. Abâli polè ka sè ghellâ' mon neng ka'dinto sobung. Sè bâdâ ka'dinto neng Indonesia, Provinsi Jawa Timur, Kabupaten Sumenep, Kecamatan Dhisana. Dhâng-kadhâng tatangghâna sè justru ta' peduli dâ' ka lembaga pendidikan sè bâdâ. È ka'dinto ampon bâdâ molaè dâri pendidikan, molaè dâri PAUD malah. Pra usia dini. Anak usia dini, RA bâdâ. Lembaga pendidikan dasar bâdâ, pendidikan menengah bâdâ, pendidikan menengah pertama sampai pendidikan menengah atas. Tapè dhâng-kadhâng justru tatangghâ ka'dinto justru mèlè èpasakola dâ' ka sekolahan luar, padahal kualitasnya belum tanto lebih bagus è dâlem, ètèmbhâng sè bâdâ neng ka'dinto. Dan kaulâ ta' onèng manabi neng Sumenep. Manabi neng Mekkasân, juara OSN ka'dinto sadhâjâna dâri sekolahan swasta. Kennèng buktèyaghi, oladhi datana. Juara OSN 2024, Mekkasân. Ka'dinto sadhâjâna lembaga pendidikan swasta, bân sabâgiyân ka'dinto justru dâri pesantren. Dhâddhi, jhâ' pas sampè' ngoladhi, "Oh, polana pesantren ta' maju." Iyâ, mon jhân ta' èpasakola è dinna' pottrana panjhennengngan, iyâ jhân ta' maju. Mola tadâ' santrenna. Pas ghun karo èpasakola kalowar sadhâjâ, iyâ justru sekolahan luar sè maju. Sekolahana dhibi' sè lakar sè kodhu èrabât kita, ta' maju. Gara-gara napa? Tatangghâna ta' peduli. Dhâng-kadhâng malah justru orèng dâlem sè jhughân ta' peduli. Ana'na ta' èpasakola neng lembagana dhibi', èpasakola kalowar. Lha, nèka kan dhâddhi partanyaan nga' nèka. Berarti abâ'na ta' yakin dâ' ka lembaga pendidikan tempat abâ'na alako. Pas dâremma orèng luar pas yakin, jhâ' ya' ghuruna ta' yakin. Pas dâremma orèng luar sè parcajâ, jhâ' tatangghâna dhibi' la ta' peduli. Mangkana, dhâddhi, ka'dinto para alumni, para wali santri, para tatangghâ sadhâjâna ngèrèng rabât lembaga pendidikan ka'dinto manabi panjhennengngan peduli, ta' menutup kemungkinan lembaga sè bâdâ è ka'dinto bhâkal lebbi maju ètèmbhâng sè è luar. Nyo'on sapora. Dan kaulâ andi' ana' bâdâ neng Al-Majidiyah ka'dinto, kancana lora ka'dinto. Ana' dan kaulâ empa' bâdâ è ka'dissa'. Lakè' duwâ', binè' duwâ'. Alhamdulillah, manabi bahasa asing ta' kala bân sè luar. Ana' dan kaulâ ka'dinto nguasaè duwâ' bahasa manabi sè wa'-towa'an, bahasa Arab sareng bahasa Inggris. Sè nomer tello', lakè', ka'dinto empa' bahasa, Arab, Inggris, Mandarin, mangkèn parappa'na mendalami Prancis. Manabi urusan kètab, jhâ' tanya'aghi mon neng Al-Majidiyah sareng Pondhuk Tabata Pondok Kecil, otabâ neng pondhuk-pondhuk sè laèn tamaso' neng An-Nuqayyah. Karna An-Nuqayyah ka'dinto kabhâr jhughân ampon menerapkan Datul Bayan ini. Èngghi. Jhâ' tanya'aghi, An-Nuqayyah ka'dinto terkenal sanajjhân dâri pesantren. Kala mungkin napa, Universitas Wiraraja sareng An-Nuqayyah. Mèlana kita ka'dinto jhâ' ngabâs dâri lowarra. Dhâng-kadhâng orèng ka'dinto kan kadhâng ngabâs lowarra. Padahal durin, durin ka'dinto lowarra nyocco', tapè dâlemma lembu'. Dâlemma lembu'. Bâdâ sè nyamana mondu, lambâ' bâdâ mondu. Lowarra alos, dâlemma cowèlo'. Mon ngabâs dâri lowar enga' sè menarè' mondu ka'dinto. Tapè san la èkakan, cowèlo'. Mangkana kita jhâ' ghun karo ngabâs lowarra malolo. Jhâ' ngabâs lowarra malolo, karna bisa dhâddhi lowarra jhubâ' tapè dâlemma bhâghus. Rambutan, sapa sè ta' tao? Jhubâ' mon dâri lowarra, tapè dâlemma nyaman. Nah, malar moghâ è ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ rambutan sè katon ta' maju è dâlem, tapè essèna ka'dinto bisa kaangghuy ènikmati bân kita. Ka'dinto para rabu. Karna ponapa? Aponapa ma' kita ka'dinto wajib kaangghuy namennaghi kaimanan sè kowat, di samping kaèlmowan sè tèngghi, jhughân namennaghi kaangghuy mabhâghus akhlak. Karna na'-kana' ka'dinto ta' kèra ghun karo odi' neng dhunnya malolo. Imam Ghazali adhâbu, "Antum khuliqtum lil abad, lakinnakum tantaqiluna min darin ila dar." Dhibi'in bân kabbhi sè ghi' bâdâ satèya otabâ sè ghi' bhâkal bâdâ'â, bân sè la tadâ', bân Allah èdhâddhiyâghi kaangghuy salanjhâng-lanjhângnga. "Lakinnakum tantaqiluna min darin ila dar." Tapè kaangghuy dâpa' dâ' ka bâkto salanjhâng-lanjhângnga jârèya, bâ'na osa pinda dâri sèttong roma ka roma sè laèn. Maksoddhâ ponapa? Kita lambâ' pernah odi' neng è dâlem sèttong roma sè nyamana alam kandungan, roma kandungan. 9 bulân 10 arè bâkto normal. È dâlem alam kandungan ka'dinto kita aromasa pernah. Seakan-akan alam kandungan ka'dinto aropa'aghi alamma kita sè terakhir. Anapa ma' pernah? Abâ' ta' osa alandhu' ngakan. Ta' osa mèca' ngakan. Embu' kaonjhângan èangka'èn soto, yâ abâ' ngakan soto. Embu' entar ajhâlânan, ambu ka bârung pas ngakan rawon, yâ abâ' ngakan rawon makè ta' ajhuwâl rojhâk. Pernah èkabâlâ sareng Allah lèbât malaèkat, "He janin." Janin ka'dinto manabi ghi' bâdâ è dâlem kandungan, samponna kalowar nyamana bhâji'. "He janin, alamma bâ'na satèya rè bânnè alam sè terakhir. Ghi' bâdâ alam laèn sè bhâkal èlèbâtna bân bâ'na sè lebbi lèbâr ètambhâng alam satèya rèya." Ta' parcajâ janin. Dimma arapa bâdâ alam lebbi lèbâr bân alam satèya jhâ' wa' lan-jhâlânna copè' nga' rowa. Mon tasala engko' tapelkot è dissa matè engko' can janin. Ta' parcajâ. Tapè saamponna dâpa' dâ' ka ajhâl, sè nyamana ajhâl ka'dinto masa kontrak è dâlem kaodi'ân. Ajhâl kaodi'ân è dâlem kandungan bilâ ampon dâpa', sanajjhân negghu'na èpasekken. Mon lakar la dâpa' ka ajhâl, yâ wajib kalowar. Kalowar sè nyamana janin pas dhâddhi bhâji', takerjhât, "Agghu, iyâ bâdâ alam sè lebbi lèbârân ètembhâng alam kandungan." Dâpa' dâ' ka alam dhunnya, èkabâlâ polè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât Al-Qur'an. Èterrossaghi lèbât ustad-ustad sè ngajhâr neng Al-Islah. "He, Na', alam dhunnya rè bânnè alamma bâ'na sè terakhir. Bâdâ alam laèn sè lebbi lèbâr ètembhâng alam dhunnya sè bhâkal èlèbâtna bi' bâ'na. Mangkana bâ'na osa nyarè sango, bânnè ghun coma nyarè sangona dhunnya malolo, tapè nyarè sango dâ' ka alam laèn sè lebbi lèbâr ètembhâng alam dhunnya, karna bhâkal èlèbâtna bi' bâ'na." Ta' parcajâ, dimma arapa. Padahal la bân arè la bâdâ innalillah. Bân arè ampon. Tapè abâ' pagghun ta' yakin, seakan-akan abâ' ka'dinto odi'â neng dhunnya malolo. Sehingga abâ' terlena. Ta' kajâpo', bahkan ta' kenceng sè nyarèya sango kaodi'ân samarèna kaodi'ân dhunnya. Tapè saamponna dâpa' dâ' ka ajhâl, buru kita sadar, "Oh iyâ, ongghu." Mangkana, Pa', sala sèttong èlmo sè wajib èajhârin bân kita, sè wajib èajhâri kita bân èajhârraghi dâ' ka na' poto kita ka'dinto èlmo ibadah. Bân ka'dinto bisa ètemmoè neng pesantren sareng lembaga pendidikan keagamaan. Yakin manabi neng ka'dinto na'-kana' èajhârin ibadah, terutama solat. Solat ka'dinto wajib èjâgâ bân kita. Orèng seppo wajib kaangghuy adidik ana'na sopajâ bisa asolat. Wajib kaangghuy makon ana'na, pottrana, rajina, tarètanna kaangghuy asolat. Apa-napa? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man lam ya'mur ahlahu bis-shalah, faqad khanallaha wa rasulah." Naudzubillah. Orèng-orèng sè ta' marènta'aghi kalowarga dhekkeddhâ kaangghuy asolat, sè nyamana ahli, nèka binè, ana', tarètan, eppa', embu', nèka ahli, kompoy. Orèng-orèng sè ta' marènta'aghi kalowarga dhekkeddhâ kaangghuy alaksana'aghi solat, faqad khanallaha wa rasulah, maka orèng jârèya ongghu-ongghu hiyanat dâ' ka Allah bân dâ' ka utusanna Allah. Hadis kan. Mangkana, napa pasèyarbhâ kita neng alam mahsyar? Jhâ' neng alam mahsyar ka'dinto kita ghun coma ngarep duwâ', ngarep ridhona Allah bân ngarep syafa'addhâ Kanjeng Nabi. Mon ampon èangghep hiyanat karna kita ta' nyoro na' poto kita kaangghuy asolat, napa? Bi' dâremma sè ollè ridhona Allah bân syafa'addhâ Kanjeng Nabi, jhâ' kita ampon èangghep hiyanat. Mangkana parènta solat ka'dinto jelas. "Aqimis shalah," tegga'kan solatta, bânnè laksana'aghi solatta, bânnè lakonè solatta, tapè tegga'aghi solatta. Napa ma'nana? kita wajib kaangghuy alako bân marènta'aghi keluarga dekat kita kaangghuy jhughân alaksana'aghi solat. Bân kaènga'è, solat ka'dinto aropa'aghi kunci kasalameddhân kita neng dhunnya bân kunci kasalameddhân kita neng akhèrat. Ghu'-agghu' neng kobhurân, kita ta' kèra ètanya'aghi andi' sapè bârâmpa bân, he. Bro, malaèkat ka'dinto duwâ' sè bhâkal namoyya dâ' kita. Malaèkat Mungkar sè tokang atanya, malaèkat Nakir sè tokang mokol. Dâteng dâ' ka kita. "Bro, andi' sapè bârâmpa?" Ta' kèra tanya nga' ghânèka. Guys, bân odi' neng dhunnya 60 taon, guys. Sabâna andi' bârâmpa bân, guys? Ta' kèra. Sè ètanya'aghi napa? Bâdâ ennem partanya'an. Sadhâjâna kunci jawabanna bâdâ è dâlem solat. Sè partama, "Man rabbuka?" Sapa Pangèranna bâ'ân? Jawabna, "Allahu Rabbi," Allah tang Pangèran. Kuncina bârâmpa kalè saarè kita ngadhep dâ' ka Allah è dâlem solat. Sè nomer duwâ', "Wa man nabiyyuka?" Sapa nabina bâ'ân? Jawabna, "Muhammadun nabiyyi," Muhammad tang nabi. Kuncina bârâmpa kalè saarè kita maca sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi è dâlem solat. È dâlem solat ka'dinto bâdâ rukun qauliyah, sala sèttongnga ka'dinto sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berarti mon kita ngalaksana'aghi fardhona malolo, solat fardho malolo, la ta' pernah abhâjâng sonnat bân èn-laènna, maka saarè samalem kita sangang kalè maca sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi è dâlem solat. Duwâ', tahiyat awal, tahiyat akhir solat dhuhur. Ètambâi tahiyat awal, tahiyat akhir solat asar, empa'. Tambâi tahiyat awal, tahiyat akhir solat maghrib, ennem. Tahiyat awal, tahiyat akhir solat isya, bâllu'. Tambâi tahiyat akhir solat sobbhu, sanga'. Mon korang dâri jumlah ghânèka, malaèkat Mungkar adhâbu dâ' ka malaèkat Nakir, "Pokol rè, Kir, arè parènta abhâjâng rè, Kir." Buk-tabbuk bân malaèkat Nakir. Dor! Sè nomer tello' napa? "Wa ma dinuka?" Apa aghâmana bâ'ân? Jawabna, "Al-Islamu dini." Kuncina bârâmpa kalè saarè kita maca syahadat è dâlem solat. Sè nomer empa' napa? "Wa ma imamuka?" Apa imamma bâ'ân? Jawabna, "Al-Qur'anu imami." Qur'an tang imam. Kuncina bârâmpa kalè saarè kita maca Qur'an è dâlem solat. "Wa ma qiblatuka?" Apa kiblatta bâ'ân? Jawabna, "Al-Ka'batu qiblati." Ka'bah tang kiblat. Kuncina bârâmpa kalè saarè kita ngadhep dâ' ka Ka'bah è dâlem solat. Sè nomer ennem, "Wa man ikhwanuka?" Sapa tarètanna bâ'ân? Jawabna, "Al-muslimuna wal mu'minuna ikhwani." Orèng Islam bân orèng mukmin sadhâjâna tarètan bhâdhân kaulâ. Kuncina bârâmpa kalè saarè kita along-polong dâ-padâ orèng Islam è dâlem solat berjamaah. Rutin alaksana'aghi solat lèma' bâkto, kèng abhâjâng kadhibi'ân è roma, ta' pernah ongghâ ka masjid mon bânnè arè Jum'at bân tellasan. Palèng ghun lancar è dâlem partanya'an nomer sèttong sampè' nomer lèma', tapè ta' kèra lancar è dâlem partanya'an nomer ennem. Anapa? Kuncina ta' pernah èlaksana'aghi bân kita. Napa polè sampè' sè ta' abhâjâng? Mon ta' abhâjâng, makè la bân ana'na motokopiyaghina partanya'anna malaèkat bân jawabanna. Pas èsabâ' neng labuna, pas ngoca' ana', "Pa', ya' bi' engko' èmotokopiyaghi ya partanya'anna malaèkat bân jawabanna. Dhâggi' mon bâdâ partanya'an malaèkat la kala' sala sèttong jâ la pas jawab la." Mon kuncina ta' èjhâlânin bân kita, pakellarèn kita sè ngarepè'. Ta' kèra bisa ajâwâb. Mangkana solat ka'dinto aropa'aghi kunci jawaban è dâlem partanya'an nalèkana kita èhisab è alam kobhur. Bân solat ka'dinto aropa'aghi ibadah sè parèntana ta' ètarèma Kanjeng Nabi neng dhunnya. Manabi parènta zakat ètarèma Kanjeng Nabi neng dhunnya. Parènta haji, parènta ibadah sè laèn parèntana ètarèma Kanjeng Nabi neng dhunnya, khusus kaangghuy parènta solat, ka'dinto èkonè'è ka Sidratil Muntaha, nalèkana beliau ka'dinto Isra Mi'raj. Istimewa solat ka'dinto. Mangkana wajib èlaksana'aghi è dâlem kabâdâ'ân ponapa'a bhâi. Ghun coma hebaddhâ Islam ka'dinto. Mon sè nyamana larangan, ta' kennèng tabâr. Tapè mon sè nyamana parènta, ka'dinto kennèng tabâr. Contona, larangan azina. Ghulâ ghun nyèyom malaèkat, haram. Ghulâ ghun negghu' tanangnga, haram. Ghulâ ghun aghellâ', haram. Ta' kennèng tabâr mon sè nyamana zina. Ngènom khomer. Ghulâ ghun ajhuwâllaghi ta' noro' ngènom, haram. Apa ghulâ ghun karo arassaè sakonè', haram. Anapa ma' ta' kennèng tabâr? Larangan. Anapa larangan ta' kennèng tabâr? Karna manabi larangan èlanggar bân kita, ngèbâ modorot dâ' ka abâ' dhibi'. Ka'dinto hebat Islam. Tapè manabi parènta èkennèng tabâr. Parènta powasa Ramadan, abâ' entara ka Malang, dâpa' ka Bhângkalan, abâ' la ta' kellar bâkto dhuhur. Ya Allah, cè' sakè'na tabu' bhâdhân kaulâ. Maghrib ghi' jhâu, ya Allah. Arè ta' èkennèng sothok kaangghuy bisa dhuli malem, ya Allah. Ta' kellar bhâdhân kaulâ. Ta' arapa, moka ghâllu dhâggi' ghântè'èn samarèna Ramadan. Nèka Islam. Mon kawâjibhân, parènta èkennèng tabâr. Ta' bisa asolat manjheng. Sarat orèng asolat manabi mampu ka'dinto kodhu manjheng. Ta' bisa manjheng, ya Allah, bhâdhân kaulâ ampon sakè', ya Allah, ta' bisa abhâjâng manjheng. Ta' arapa, abhâjâng toju'. Abhâjâng toju' ampon pelengngen, ya Allah, ta' bisa abâ' sè ngangka'a cèthak. Ta' arapa, abhâjâng tèdung. Abhâjâng tèdung jhughân ampon ta' bisa, ya Allah. Ta' arapa, ngangghuy isyarah, ngangghuy ghulina mata. Ghulina mata ampon ta' bisa, ya Allah, ma' dhâddhi maghuli jhâ' ampon para' matè, ya Allah. Ta' arapa, ngangghuy ghulina jhilâ. Jhilâ polè, ya Allah, jhughân ta' bisa, ta' arapa, kèbâ ka masjid bhâjângaghi la. Kèbâ ka masjid. Mangkana kita ka'dinto kan èlatè bân arè, afdhaluz dzikri, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah ka'dinto wirid sè istimewa. Apa-napa huruf nèng tello'. Alif, lam, ha. Adâ' polè. Adâ' huruf bibirra. Adâ' huruf sè berrâ'. Alif, lam, ha. Èkennèng bâca kalabân ikhlas, colo' ta' ètemmo orèng. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Parappa'na abâ' neng-enneng ètèmbhâng karasanan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nompa' sepèda, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dhâddhi saompama tabra'an, abâ' parappa'na adzikir la ilaha illallah. Orèng sè akhèr odi'na ka'dinto maca la ilaha illallah, dakhalal jannah, èjhâmin sareng Kanjeng Nabi, maso' sowarghâ. Wirid la ilaha illallah. È dâlem kabâdâ'ân ponapa bhâi, la ilaha illallah. Abâ' è dâlem kabâdâ'ân bârâs, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sakè', la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ta' bisa ngoca' la ilaha karè Allah dâ' malolo, Allah, Allah. Mangkana mon orèng èkettoghin ka'dissa' kan, Allah, Allah, mon la ampon cè' sarana. Cè' ta' bisa karè hèn malolo, ta' arapa hèn malolo. Heh, noro' bân nyabân, wah, matè pas. Matè la. Dhâddhi ka'dinto para rabu. Kawâjibhân sè osa jâgâ bân kita kaitanna sareng lembaga pendidikan, nomer sèttong kerjasama è dâlem abina'a pottrana, sè nomer duwâ' kerjasama è dâlem ajâgâ lembagana. Jhâ' sampè' sala sèttong ka'dinto èlang. Karna manabi sala sèttong ka'dinto èlang, ya, mungkin ghun karo ana' kita ka'dinto ghun karo ngaollè èlmona, tapè barokana ta' èkaollè. Mangkana dhâbuna Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, Mekkah. Ka'dinto dhâbuna Sayyid Muhammad ponapa? "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Mon ghun karo terro ollè èlmona, bisa ajhâr. "Wa barakatuhu bil khidmah." Kaangghuy èlmo sè èkaollè bisa barokah, lèbât aladhinin, lèbât ngabdi. Kalabân pangabdiyân ponapa bisaos? Bâdâ imtihanan, abâ' ta' bisa nyombhâng obâng, ta' bisa nyombhâng biaya, nyombhâng tenaga. Ta' bisa nyombhâng tenaga, nyombhâng pèkkèran. Ta' bisa nyombhâng pèkkèran, jhâ' ganggu. Jhâ' dhâng-kadhâng sè la abâ' la ta' nyombhâng, aganggu. Arasanan bâdâna. Jhâ' rèng pas dâ' iyâ. Aru jhâ' sangèyan dâ' iyâ. Adâ' bisa, lo. Sè la ta' nyombhâng, aganggu, arasanan. Sè nomer tello' ponapa? "Wa naf'uhu bi ridha syaikh." Manfaatta èlmo ka'dinto bisa èkaollè kalabân ridhona kèyaè, ridhona ghuru. Mangkana mon sampèyan andi' pottra, èpaambuwâ, amit, jhâ' ghun karo bâktona èpatoro' malolo sè nyabis ka kèyaèna, sè nyabis ka ghuruna. Temmona tadâ', dâmma sè aro, ambu, dâmma, alakè. Kèyaèna ta' ngèdhing kabhâr, ghuruna ta' ngèdhing kabhâr, la temmona tadâ' neng kellas, temmona tadâ' neng pondhuk. Dâremma sè ridhowa kèyaèna? Mangkana amit, "Kèyaè, ana' abdhina èenjhemma bi' dhân ghulâ. Èpadâ'remma, èpakabinna." Anapa ma' èenjhem? Karna ka'dinto pagghun santrèna ajunan, Kèyaè. Alumni ka'dinto bânnè pas ambu dhâddhi santrè. Tapè santrè sè bâdâ è lowar, santrè sè bâdâ è romana. Nèka alumni nyamana. Ikatan bân ghuru, ikatan bân pondhuk, ikatan bân lembaga pendidikan pagghun. Nèka nyamana sè koca' sambhungan antarana morèd bân ghuru. Mon abâ' pas aromasa polana la ambu, pas aromasa ta' dhâddhi santrè, tako' pegghâ' du'ana kèyaèna. Ta' asambhung sareng du'ana kèyaèna. Mangkana pagghun è dâlem atèna pottra-pottrèna kita, è dâlem atèna kita sè nyabâ' dâ' ka lembaga pendidikan, molaè dâri tingkat PAUD sampè' ka tingkat sè palèng tèngghi, papagghun è dâlem niyadhân kita. Jhâ' ka'dinto pagghun morèd, ghun coma ampon bâdâ è lowar. Dhân ghulâ manabi ana' parappa'na liburan dâri pondhuk, entar cong ka sakolana bân nyabis ka ghuruna pola ma' ghi' bâdâ è dissa'. Nyabis ana' dhân ghulâ. Dhâddhi, sambhungan ka ghuru ka'dinto osa pagghun. Karna ponapa? Du'aan sè èarep. Du'aan ghuru ka'dinto bânnè kaangghuy pottra-pottrè beliau malolo, tapè kaangghuy trè-santrèna jhughân èdu'aaghi sareng para kèyaè. Ka'dinto para rabu, nyo'on sapora manabi dhân kaulâ padâ bân rèng juwâl jhâmo. Apa-capa ta' temmo olo onjhurra, mè' pola bâdâ sè manfaat ka sakonè'. Èmot ka dhâbuna Kèyaè Banyuanyar seppo. Èlmo rè, Cong, sanajjhân sakonè' mon barokah, èkambhulin bân tatangghâna ta' kèra èabi'. Sanajjhân bânnya' mon ta' barokah, ma' dhâddhi èkambhulanna bân tatangghâna, èkadhibi'i ta' kèra cokop. Malar moghâ sè sakonè' ka'dinto dhâddhi èlmo sè barokah, sè bisa amanfaatèn, terutama dâ' ka bhâdhân kaulâ dhibi', kor-sokkor bisa amanfaatèn dâ' ka kita sadhâjâna. Bân malar moghâ pottra-pottrè kita sadhâjâna, saè sè ampon alumni otabâ sè ghi' bâdâ neng ka'dinto, dhâddhi orèng sè manfaat, dhâddhi ommat kabanggaanna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bân kita orèng seppona èparèngè kaghâmpangan è dhâlem nyarè biayana, nyarè sangona. Amin, amin, Allahumma amin. Du'aaghi jhughân tana sè ètempatèn pondhuk pesantren ka'dinto, sè ètempatèn lembaga-lembaga pendidikan Islam. Malar moghâ dhâddhiyâ tana sè barokah, sè manfaatda jhughân èrassa'aghi sareng ommat. Amin, amin, Allahumma amin. Saka'dinto nyo'on sapora bân mator sakalangkong. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.